What's good guys? Welcome to the video. Oggi vediamo 50 stati d'animo in inglese. Let's begin. Prima di dirvi gli aggettivi vi devo dire una cosa importante. Non esiste il genere e il numero degli aggettivi. Quindi non importa se è maschile, femminile, singolare o plurale, tanto sia un'unica traduzione in inglese. Cominciamo. Abbattuto. Dejected. Dejected. Affamato. Hungry. Hungry. Agitato. Agitated. Allegro. Cheerful. Cheerful. Ammalato. Ill. Ill. Oppure Sick. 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 Annoiato. Bored. Bored. Arrabbiato. Angry. Angry. Oppure Mad. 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 Assitato. Thirsty. Thirsty. Assonnato. Sleepy. Sleepy. Calmo. Calmo. Calm. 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 Oppure Calmo. Calm. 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 Cute. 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 Oppure Confuso. Confused. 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 Deluso. Disappointed. Disappointed. Depresso. Depressed. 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 Energico. Energetic. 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 Felice. Happy. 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 Firito. Firito. Hurt. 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 Frustrato. Frustrated. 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 Geloso. Jealous. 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 Gentile. Gentle. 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 Oppure Gentle. Oppure Kind. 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 Gioioso. Joyoso. Joyful. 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 Giù di morale. Down. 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 Imbarazzato. Embarrassed. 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 Afraid. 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 Incazzato. Pissed. Pissed. Oppure Pissed off. Pissed off. Pissed off. Indifferenti. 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 Infelice. Unhappy. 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 Infuriato. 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 Preoccupato, concerned, concerned, oppure worried, worried, sano, healthy, healthy, shocked, shocked, scotchato, pissed off, pissed off, sconvolto, distraught, distraught, upset, upset, sereno, serene, serene, spinito, knackered, knackered, solo, alone, alone, sorpreso, surprised, surprised, sorridente, smiley, smiley, spaventato, frightened, frightened, oppure scared, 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 stanko, tired, tired, sturdito, dizzy, dizzy, strano, weird, weird, stufato, fed up, fed up, terrificato, terrified, terrified, terrorizzato, terrorizzato, terrorized, terrorized, timido, bashful, bashful, oppure oppure shy, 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 triste, sad, sad, umiliato, humiliated, humiliated, vagabundo, lazy, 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 vergognato, ashamed, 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 well done! Thank you for watching guys! Don't forget to like, share and subscribe to the channel! See you in the next one! Take care!